Finally guys, etia moikhan Chikidong ponchise. Etu gari laga mal paltai kuribole ase. Gari tu dekhai dibo. Gari tu etu ase. Etu gari engine biya hoise koise. To etu gari pura saman tu load kuri kena etu gari te hali kena loi jabole ase. Driver handyman khub ghuma ase bola. Uthabo etia dhamki di kena. Oh, driver sahab. Driver sahab. Nuthibo. Are, apnar mal paltai kuribole ahise. Apni ena ghumai thakile kot hobo? Chalao re. Gari tu etu ase, engine biya hoise koi ase. Aero tu gari ase. Ki kobo, upai nai, FCI chawal load asile. Sabi de guys, etia keneka etu moi la gari te paltai kuribo, etu bi dekhai dibo, sai thakibi. Moi la video tu skip nokuri kena morom pra, aro like, subscribe, comment kuribi de morom pra. Video khan moi apni khan ke update kuri thakibo, sai thakibi. Jaga jaga la keneka ase, ki ase, sob moi dikhai thakibo, ani thakibo video khan toh. Etia rosi tirpal khuli ase, sabi, kosto para. Etia khuli kena paltai kuribo. Aya, alsi ase, oh, morning, morning. Unload kura kote ase? Brother khan toh kote ase, chokra khan? Nuthibo? To uthibi, etu unload kuribo lagibo. Oh. Thik ghumai ase na? Kote ponchise najane? Kote ase dusra khan toh? Phale ase. Uthibi, nuthibo? Chalo, chalo, uthibi. Eta unload kuribo damadam aru jabo lagibo. Pani bi giribole nisna kuri ase. Mosam toh bishi biya dia ase. Ki koa? Light juli ase. Light toh julibo toh. Etu Robin ustad ase, tai la gari biya hoise. Apna gari biya hoise, ki kobole mon ase etu nimite kobi? Ki koi dibo na? Gari biya hoise, mon toh dukh ase. Acha. Saman toh paltai kurina aram aram loi jabi. Acha, acha. Hoi, saman toh paltai kurina loi jabo. To rosi tirpal toh khuli kena join kuribo lagibo. Wire lagi ase na? Wire lagi kena ase, back kora time te uthabi, nahole aro short mari kena aro sob spot dead hoi jabo. Moi par tu kurise kora to, hoile bi keneka kurina piche te tu lagi ase aro. Moi etu bhabi ase. Moikhan laga brother ekta toh pura ready te ase. Keneka ase, bro? Bhal ase? Eta tala khan khuli ase, unload kuribole, sabi. Etu Kusto ase, taila naam toh. Eta etu Robin ustad pura tala khuli ase. Chawal toh etu halat te ase, sabi de. Sabi kiman takot ase, ekla pura. Ase, eta gari back kurina lagai dibo. Eta unload kuribole ase, moi bi etu tala khuli dibole ase. Eta chain lagai na ase. Chari, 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 chari. Etu tala khulibole ase. Eta unload kuribole ready hoi ase. Sati khan ready kuri ase. Duijon toh kam kuribole start. Ki kuribo, moikhan toh bishi tension te ase oh, guys. Eneka namabole ase dei. Hali kena loi jabo. Eneka paltai kuri ase. Gari number toh moi laga etu ase, sabi, gari number 6209. Aro sati la gari number toh kiman ase, sabi, dekhai dibo. Sati la gari tu etu ase. Gari number bi sai lobi. Etu gari laga saman tu 6209 te loi jai ase, Mokokchung te. Tai Dimapur para loi kena ahise, hoile bi gari engine biya hoise, upai nai. Etu para moi para paltai kuri kena loi jai ase. Etu la gari number tu 6608 ase de. Gari number tu. Hala bhai khan start kuribole uthi ase gari te. Eta unload kuribole ase bhai. Oh bhai. Shuru kuribole ase. Chalo, chalo. Andhera hoi jaise na? Acha. Oi. Ase, bhai khan mili kena. Upai nai. Hoi, etu lagai dibi ekta, eneka hoi, bas. Giribo karne. Pare eneka kuribi. Ha. Etu sabi eneka load kore. Etu dekhise, chokra khan eneka takot ase. Eneka load kore. Sabi de. Thik khatam hobole time te aro dekhai dibo, guys. Sai thakibi apni khan. Aro ekjon yate ase. Chalo, start. Etia load kuri kena hoi jai ase, hobole ase. Adha para bishi hoi jaise. Etia toh ephale bhorta hobole hoise, ephale toh khotom hoi jai ase. Pura bukhi ase. Load kuri kena complete hoi jaise, guys, sabi apni khan. Load hoita hoi jaise. Etia tirpal rosi bandibo. Sabi. Eneka load kuri dise. Etu gari toh khali hoi jaise. Etia ulabo. Chawal bi eman bishi girise. Oh. Unloading kora staff khan toh etu ase. Tate khan sabi, aji toh etu khai ase. Hoi. Mitha bi nai. Aro unload kora time te toh dukh toh pa na hola. Aji toh mitha ase koina dise, aru etia toh mitha bi nai. Mitha bi nai. 100 ase etu dam bi. Kokai toh ki hoise, gola te chawal chawal loi kena. Kiba problem ase ne kyo? Hoi. Chalo, chalo. Etia bhat khabole ready kuri ase. Mas aro pumpkin fry ase de. Aji laga bhat tu moikhan kokai bhai sathi khan bi yate khai ase. Upai nai. Manu la ghor bi ase. Yate bhat osor te banai na khai ase.